Iya, Jack. Cia. Cia, Jack, terus. Hei, jang berhenti. Cia, Jack. Ayo. Banyak penumpang ini, Jack. Ya, boleh stop, stop. Boleh jo. Selamat pagi. Shalom. Damai di hati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Salam sehat. Salam kompak. Iya, selamat pagi, Lo. Selamat pagi, Tu. Iya, apa kabarmu? Kabar, ah, ada setengah-setengah. Setengah-setengah. Ada sadiki bastrekel. Berarti ngana iko-iko cuaca. Cuaca pe mendung skali ini. Itu le. Mar ya, dorang bilang, semoga jo dorang bilang biar so boleh, kalau sekarang masih setengah-setengah, sabantar depe apa dorang bilang, so mo full. So mo full. Iyo, lantaran sama deng baterai, dang baterai HP. Kalau sementara ja cas, dia masih plang-plang ja pigi. Nah, lama-lama, lama-lama so capat dia, so lancar. Forsa itu. Nintau le kwa ni diri pagi-pagi kamari. Kiapa le? Pe bangun tadi, ih, kiapa ni puru rupanya sadap ini no. Itu rupa se smokol sto pa ngana. Itu le no. Nda, ta cuma inga kwa bangka puru. Yang penting nyanda tu laeng, kalau puru bangka boleh jo. Iyo to. Kong tatanya, "Sena, ini nya sadap ta pe puru, ada balsem pa ngana?" Aduh, ngana salah ika tali pusa ngana berarti. Aduh, bagimana, eh? Sama deng dulu-dulu dang, kan? Iyo, sama deng dulu-dulu. Aduh. Eh, dia so mo bacerita le, kong belum salam-salam. Jang lupa lagi. Jang lupa le, orang kurang ja kase tau. Iyo, do, eh. To. Selamat pagi samua yang ada babadengar. Iyo. Iyo, to. Memang katu, memang cuaca lo, memang hari ini dapa lia di sini mendung-mendung. Mendung-mendung. Di tampa baober. Mendung tak berarti hujan. Hujan. Mendung kelabu. Biar jo cuaca yang mendung, mar tu hati jang sampe mendung. Iyo, sama deng tu dari BMKG dari da bilang. Ah, iyo, betul. Mbak, sapa dia pe nama? Mbak Niken. Utu kwa afal skali lantaran tu Mbak pe nama sama deng torang pe direktur. Ah, betul. Iyo. Dapa inga dulu, dapa inga dulu-dulu. Iyo, to. Dia bilang kata sekarang, dia bilang, "Ini musim kemarau, mar kemarau basah." Kemarau basah. Kemarau dingin. Nintau bagimana le ini. Itu kemarau basah tu kwa, tu lengkali panas to, tiba-tiba so ujang. So ujang. Ah, sadiki itu, no. Ekstrim. Mar lengkali ada panas-panas, biar panas ujang. Iyo. Ah, ujang panas dang dong bilang. So itu torang musti persiapkan torang pe diri, iyo to. Betul. Jang sampe torang lupa smokol, tu imun kase kuat. Itu dia. Iyo to. Siapkan tu hati, popoji. Iyo, samua. Apalagi, deng sadiakan tu dokumen. Jang lupa tu. Oh, dokumen. Dokumen, kasiang. Apa tu dokumen? Ini sementara operasi patu dang. Oh, betul skali. Torang so musti kase inga terus. Kase inga terus. Sampe tanggal 27, kasiang. Kalo perlu biar nya ada operasi le, tetap lengkapi. Se lengkap, SIM, STNK, deng tu surat-surat lain. Jang ada apa-apa di jalang. Iyo. To? Dorang nyanda mo tanya ngana pe surat nikah lo. No, oh iyo. Kalo di jalang, pastilah. Iyo to. Paling dorang tanya, "SIM, surat izin mengemudi," lantaran ngana sementara mengemudi. Mana ngana pe STNK? STNK, jang ngana bodong ni, iyo to. Jang ngana bodong ngana pe kendaraan ini. Iyo, jang kage oto motor dari mana, lengkali so nya ada DB. Ada plat nomor. Mar ya, so bagitu. Ya, selamat pagi jo samua ada babadengar. Iyo to, baik di cuaca pagi hari ini, semoga torang samua cuaca yang begitu sejuk. Sejuk. Suajuk, dorang suajuk, suajuk. Torang katu so diberikan kekuatan, kesehatan. Betul. Torang boleh bangun pagi-pagi bagini, iyo to. Torang boleh banapas. Bersyukur. Torang boleh banapas karena kemurahan. Iya. Nah, to. Pagi-pagi le pe bangun kamari, masih boleh bagara. Ya, betul. Masih boleh bernapas, kong boleh menjalankan aktivitas, bersyukur, no? Iyo, kong jang ja pake alasan kalu bilang misalnya pa ngoni pe tampa kong so ujang. Iya. Oh, alasan mo bilang, "Doh, napa kong ujang, jadi mo tarlambat." Iyo. Mo tarlambat sadiki ni. Kiapa mo tarlambat sadiki? Ujang kwa, ujang bukan hambatan itu. Iyo, mo sadiki ke, mo banya ke tu ujang, tetap jangan sampe ngana terlambat. Apa guna tu payung dang, tu jaket ujang, iyo to? Lia katu tu anak-anak sekolah yang baru itu, MPLS dorang jadi. MPLS, iyo, dorang semangat sekali pagi-pagi. Semangat lo, dapa lia masih belum, untuk bilang, ka main 6.30 le dong so di jalan. No, apa dang? Dong pe mak deng pak masih tidor. Tidor. Dorang so bangun. Dorang so kore. Mak, ta pe smokol dang. Ta mo bawa sabantar. Ta pe sepatu, ta pe kos kaki. Kita pe mo bawa sabantar di sekolah. Ih, ta kira ngoni pe sekolah ja dapa MBG. Belum. Belum, eh? Iyo, belum tu laeng sekolah belum dapa, Mak. Belum. Basabar jo, no. Belum samua kasiang. Iyo. Sapa tahu katu pe akhir tahun bagini memang belum dapa-dapa terus. Sapa tahu so mo dapa maksudnya. So mo dapa samua maksudnya, begitu. Torang mo menyapa dulu katu, kang, dari pusat, apa, dari tinggi-tinggi sana dulu. Torang pe pimpinan. Iya. Pak Presiden. Iya, Wakil Presiden. Torang pe Kabinet Merah Putih, iyo, torang pe Perdana Menteri, menteri-menteri katu Perdana Menteri le. Torang pe anggota-anggota dewan, kang. DPR, MPR, deng DPD. DPD. Sama. Tidak menutup kemungkinan dorang kalau badengar loh. Oh, pasti. Pokoknya kalau bukang dorang yang badengar, dorang pe asisten, dorang pe sekretaris, dong pe anak-anak buah dang. Kan banyak yang tahu-tahu tu bahasa Manado. Bahasa Manado kan mirip deng dari Palu. Mirip-mirip, pokoknya Sulawesi mirip-mirip dang. Begitu. Betul. Memang dari Maluku sama. Dan mana le, kang? Banyak pokoknya. Pokoknya banyak. Bagitu dang. Torang pe pendengar-pendengar jo yang lansia. Iya. Oma, tunggu, opa. Tong mo menyapa dulu tu tong pe gubernur. Utu kwa sama deng tim ja bilang, Utu ini tukang ja balumpa. Lupa kodo. Faktor apa kote? U. Usia lanjut. Apa dong bilang, dong bilang, so UL. Torang pe gubernur, wakil gubernur, wali kota, wakil wali kota, bupati, wakil bupati, torang pe camat, camat, torang pe di kelurahan juga, lurah, kepala jaga, kepala lingkungan, kepala lingkungan, sampe di maweteng. Maweteng-maweteng, pokoknya samua di RW, RT, RT. Pokoknya samua, samua. Selamat pagi. Semoga so bangun samua, so siap-siap. Ini so jam 7 lewat, kasiang. Jang sampe terlambat le komang. Iyo. Ini jangan bangun capat gara-gara tanggal muda. Ah, betul. Iyo to. Biasa tanggal muda memang bangun cepat sekali. Iyo. Lantaran dorang bilang, "Aduh, mo pi batunggu." Abis itu komang serta itu bilang komang datang apa, so datang terlambat, pulang capat le. Kiapa alasan, ujang. Iyo. Kiapa datang terlambat pala? Iyo to. Kiapa sto pe bangun pagi-pagi, tapi leher pe batang leher belakang di rupa rasa-rasa dingin. Itu le. Gurumingan. Aduh, kasiang. Padahal kote tanggal tua. Tanggal tuur. Untuk torang pe apa tadi, lansia, kang, oma, opa, om-om, tanta-tanta, nyong-nyong, nona-nona. Iya, sampe torang pe ade-ade samua. Selamat pagi. Jang lupa le torang pe TNI Polri. TNI Polri, ya, TNI Angkatan Udara, Angkatan Laut, deng Angkatan Darat, serta dengan kepolisian. Nah, torang pe dokter-dokter, iyo, nurse-nurse, perawat-perawat, bidan, samua yang ada di puskesmas, di puskesmas katu, kang. Torang pe dosen-dosen le. Dosen-dosen, guru-guru. Selamat pagi. Betul. Deng torang pe kapala-kapala kantor, kapala-kapala instansi, to? Kapala SKPD, samua. Musti sapa pa dorang? Samua deng de pe anak-anak buah jo. Anak buah. Sala-sala mo cumu satu-satu, abis. Aduh, abis, abis jam. Kadang-kadang le dorang kurang jam mangolo. Ngoni kok talalu panjang basapa, akhirnya tu orang tu talaeng tu torang da kase masukan, ngoni nya tabaca. Ngoni talalu panjang bacarita, akhirnya tu Baober jadi so laeng. Sama deng tu apa kote Om Burs da bilang. Om Burs. Ini Baober rupa so laeng. Pokoknya sabar-sabar jo, ini satu dua hari ini masih laeng. Masih ada laeng-laeng dang. Iyo, kasiang. Banyak menyinggung-menyinggung perasaan. Sambil mo tunggu ke tong pe ses ini. Iyo. Masih berada di Pulau Dewata. Bali memang untuk ja lia, aduh, bukan main depe keindahan. Gaga memang. Sedangkan cuma da lia so pe gaga skali, apalagi kalo tong so pigi, rasa-rasa so mo pulang. To? Aduh, memang katu kang. Dorang memang pe foto kama. Itu sama deng torang bilang, dorang itu mempromosikan. Iyo. Iyo to? Iyo, bagimana tu torang mo bafoto di tampa, berarti tong promosikan tu tampa. Iyo to? Mar memang katu Untuk mo apa, lestarikan itu tampa-tampa wisata. Iya. Sapa lagi kalau bukan torang? Bukan dari torang. Iya. Memang katu cuma dorang ada pigi tu Tanta Tin, Tanta Meita, deng Tanta Teti. Bahkan dorang da foto kamari banya depe tamang-tamang. Iyo. Aduh, pe gaga skali ini Tanta Teti. Pe gaga tu suasana, pemandangan. Di mana ini? Di Bali. Oh, ta kira di Tontimomor. Tontimomor itu Minahasa Selatan. Oh, bagitu ya. Oh, ada le di sana dang. Ada, banya le. Di sini le lo nyanda kalah. Pe gaga le katu tu tampa-tampa sini. Nya perlu mo buang-buang doi banya-banya, mo pi di jao-jao sana. Toh? Kalo dong bilang kalo ngana cuma di jembatan kaca, ngana beking jo ke sana no, di rumah ada kaca, ngana taru di balkon, ngana bajalang-bajalang akang. Pake kaca, kang. Kong ngana mah. Selamat pagi dulu katu samua yang ada badengar di oto. Di oto. Hati-hati di jalan. Di bajai-bajai. Bajai so bajalang ini. Bajai belum. Oh, belum. Karena le so pancing-pancing kada. Di oto, di motor-motor. Di bentor-bentor. Bentor-bentor. Iya, yang da badengar di pasar-pasar. Di sekolah-sekolah, di sekolah, kantin-kantin, di terminal-terminal, terminal, di SPBU, SPBU, di kapal-kapal, kapal-kapal, parao, pante, pinggir pante. Selamat pagi di tampa-tampa bajual UMKM. Ah, betul. Di warung-warung le tu ada. Warung-warung. Samua. Samua pokoknya. Di mana saja. Pagi. Memang. Pokoknya. Mau bilang pa ngana, kalamaring Utu kan ada apa? Ada dari sini dang turung ka bawa, kurang kage da babunyi kemari Utu pe WA. Ting tong, eh, apa ini? Apa ini? Kong dong, "Tu dari mana?" Tu bilang, "Oh, di perjalanan." Oh, se basinggah kamari. Di mana ini ada? Iyo, suruh ada, karena mo badatang bale di apa? Di atas di Bumi Beringin. Oh. Di Wisma Negara dang di Bumi Beringin, di atas, da acara. Oh, dapa undang dang. Bukang dapa undang. Oh, dapa suruh pi Cuma dapa semua pigi balia dang. Oh. Supaya katu torang boleh mo, torang dua boleh bacerita. Oh. Supaya masyarakat juga dapa tahu. Oh, ada kegiatan apa, ada apa yang terjadi dang di sana? Bahwa di Bumi Beringin itu kalamaring di Wisma Negara ada kegiatan apa? Gubernur ada balantik. Torang pe gubernur Yulius Silvanus nih. Ada lantik. Apa? Sapa lagi kong da lantik? Ah, dia ada lantik, dia ada pelantikan, dia mengambil sumpah. Itu ada pejabat Sekprov, Pak Tahlis Danggalang. Oh. Dia jadi pejabat Sekprov, alo. Oh, sekarang so Sekprov so ada, sekretaris provinsi sekarang. Sapa, sapa? Deng Pak Tahlis Galang. Oh, Pak Tahlis. Oh, aduh, banyak selamat nih, Pak Tahlis. Banyak selamat. Dengan ada juga inspektur daerah. Oh, inspektorat dang. Inspektorat Pemprov dang. Pak Jemi Kumendong. Oh, Pak Jemi. Waduh, memang mantap. Cukup terkenal. Sudah. Torang pe bapak ini, sudah, toh. So nya salah itu. Jadi katu kalamaring Pak, torang pe Pak. Ada kegiatan luar biasa dang berarti kalamaring, kang. Pelantikan, pelantikan deng pengambilan sumpah. Utu lia-lia, memang katu banyak orang toh. Oh, bagitu. So itu katu gubernur bilang, ini dia kata bukang cuma melantik torang pe pejabat, mar juga meneguhkan komitmen untuk membangun dang torang pe Memajukan torang pe daerah. Torang pe daerah. Betul itu loh. Iyo, iyo, betul, betul. Supaya semakin maju. Iyo. Semakin cerdas. Jadi gubernur Utu kok da ada senang da dengar, biasa memang katu beda deng tu pemimpin-pemimpin lain tu. Dia bilang begini, "Kita mo tegaskan, kita ini nyanda tambang pilih." Jadi memang katu sama. Jadi pukul rata. Iyo. Jadi dia bilang, "Kita ini pilih orang yang profesional, bukang lantaran suka atau nyanda suka." Kadang-kadang kan ada bilang, "Aduh, oh, iyo. Ada tu yang pro, ada tu yang, oh, itu. Ngana dulu kan bagini deng bagitu. Jangan harap kamu pilih." Mar gubernur bilang dari Utu lia dari memang katu dia pe hati sanubari. Oh, iya, iya. Mungkin dia lia katu ini orang ini rupa bagus dia. Toh? Dia pe kinerja rupa bagus, bertanggung jawab. Jadi katu dia pilih tu jadi pejabat, pejabat apa itu? Pejabat inspektur daerah deng jadi sekprov. Oh, iyo. Jadi dia bilang, banyak selamat. Jadi dia memang pilih katu tu orang yang profesional. Berkompeten. Berkompeten. Oh, doh, mantap itu. Dia bilang juga kan, samua tu pejabat kepala daerah musti satu komando. Oh, doh. Gaga itu. Jangan ngoni katu kase biar dia cuma bekerja bajalang sandiri. Iyo, sama jo dengan torang mo baso bersih apa, halaman. Iyo. Coba jo ngoni bersih halaman kong tu so sapu lidi kong cuma satu biji. Iya. Mo bersih itu. Nyanda mo bersih, kecuali katu dia ada berapa sesapu. Kalau banyak kan kong bage sama-sama. Kase bersih. Langsung kelar itu. Langsung kelar, cepat. Jadi, kalau katu gubernur cuma sandiri, kage gubernur so tasala, nyanda ada orang kase masukan. Deng, nda apa-apa, kalaupun ada misalnya so ada sadiki-sadiki miring, togor, nda apa-apa. Untuk, kase masukan, untuk semua. Kase umpamanya ada kritikan-kritikan, bagimana, iyo tuh. Kan dengan bahasa yang sopan katu, no? Sopan. Biar bagimana katu tetap yang namanya pimpinan, kang. Lantaran kan torang manusia lo itu cuma terbuat dari mata cuma dua. Iya, iyo toh? Betul. Idong pe lubang idong cuma dua. Samua serba dua. Kapala cuma satu. Ada tu satu. Tangan dua. Iyo toh? Talinga dua. Talinga dua. Tangan. Jadi, pokoknya bagitu dang. Kaki dua. Jadi bukang samua katu torang mo apa ator sandiri, musti ada bantuan dari orang-orang. So musti ada kolaborasi, toh? Kolaborasi, betul. Betul, betul, betul. Iya. Jadi memang ya, kemarin juga Utu bajalang-bajalang, Utu bilang, "Aduh, bukan main, kang." Kiapa? Bukan main, ini mikro-mikro. Kiapa lagi ini? So lebe banyak. So lebe banyak. Banyak skali anan lo itu. Oh, iyo. Lantaran Kiapa, ada baunjuk rasa atau? Nyanda, di jalang-jalang. Oh, di jalang-jalang. Oh, takira. Utu lia bukan main di mikro. Ada tu mikro so nyanda layak jalang. Kurang ada plang-plang kamari, kurang depe batate-tate, batate-tate, kurang so bikin penyebab kemacetan. Utu bilang bukan main ini operasi patuh, mar masih banyak ini nyanda patuh. Oh, banyak. Banyak. So, ini so hari ka berapa ini? Kadua. Kaampa, kaampa. Oh, dari hari Senin, toh? Dari Senin. Dari hari ini, so hari kaampa itu kita ja baca-baca, aduh, banyak yang terjaring. Ih, banyak yang terjaring, banyak yang lolos. Banyak. Jangan, bukang samua kan mujair. Da tu laeng kan ikang so gili, licin. Nah, itu tuh, itu ja lolos-lolos itu. Karena apa tuh? Iya. Tu ja lolos. Karena dorang so se tau, toh? Sama deng torang da bilang tu kalamaring-kalamaring. Ngoni kok so se umumkan mo ada operasi? Iyo, coba ngoni babadiang kong tiba-tiba. Tiba-tiba. Dapa samua. Waduh, ada tu boleh lari. Jang ja pili-pili, bage samua. Iyo, ini apalagi khususnya mikro, dong, kong Utu da bilang, "Aduh, bukan main, kang." Ada tu tanta sapa sto depe nama, kiapa dia? Utu bilang, "Tanta, bukan main kan, so lebe banyak skali." Dia bilang, "Iyo, anak-anak kan bapak so mulai sekolah. Jadi ni mikro-mikro yang" Oh iyo, so lebe katu ta kaluar samua no dorang. So kaluar samua. Dia bilang, "Kurang rupa ofu tabongkar." Mar bukang apa, nyanda sambarang ini anak-anak sekolah sekarang tu. Iya. Dong ja lia le tu mikro. Iyo. Oh, bukang sambarang dong mo nae. Dong mo lia kalu tu pungpang-pungpang. Iya. Oh, bakurebe. Ada lagu dang di dalam. Oh, apa dang? Iya, dia so umpamanya, dia umpamanya ini, dia so dola ini mikro ini. Di mikro dia berhenti. Mar kalu tu mikro sunyi senyap, dia bilang, "Oh, nya jadi. Nya jadi, Om. Mo tunggu kote kita pe temang." No, apa dang? Padahal nyanda ada lagu di dalam. Apalagi kalu dia masih jao, so dia so dengar, "Aduh, rupa babunyi karas, gaga depe musik ini." Kong dapa lia kan lengkali ada tu mikro yang so nyanda bola. Toh, rupa ada bajalang di aspal. So nyanda, kurang depe velg dang. Mar, lantaran dong so se pende. Mar so bagitu tu anak-anak dorang pe mau kang. Jadi sopir-sopir mikro lelo so tau. Dorang kalu so dekat sekolah, dong so putar kuat-kuat. Iyo, itu no. Mengganggu. Banyak tu. Memang katu butul no tu perkembangan setiap tahun so beda-beda, kang. Kalu rupa dulu kan, anak-anak yang cari mikro. Iya. Sekarang mikro yang cari pa dorang. Itu. Toh? Lengkali te ada belum te jam pulang sekolah dong so sandar di muka sekolah. So, itu le. Dorang bilang, "Bukan main le." Macet. Bukan main le kok ni sopir-sopir mikro. Dorang kalu banyak penumpang, biar dorang baru apa, kong kasiang orang-orang tua yang badola, dorang cuma tre-tre. Apa dang? Ini Oma Polin da bacerita. Dorang kasiang kurang cuma tre-tre, padahal torang mo pi terima pensiun. Iyo, ja terlambat. Mar jangan kalu nyanda kata ada penumpang. Ni sopir-sopir mikro. Biar nyanda ada penumpang, biar orang sementara mandi, dorang tunggu di muka rumah. Apa dang? Sama deng tu lalu waktu kita masih ja antar pa ta pe kacili to di sekolah itu di daerah Jalan Siswa sana. Memang belum pulang sekolah dong so parkir. So antri. Kong sudah, so antri, so mulai macet. Iya. Kong jangan kira dong serta so nae dua tiga orang dong so mo bajalang. Bulung. Dong mo kase fol dulu baru bajalang. Nanti so dapa togor, so orang so mo bage. Iya. Baru dong mo bajalang. So baru dong maju. Ah, itu dorang putar le lagu nyanda. Aduh, memang tu lagu kuat sekali. Memang. kartu jantong nyanda ika deng tali kapal, ini jantong so lama talapas. Kiapa sto kok dorang boleh lolos bagitu kan? Sebenarnya dari pihak-pihak kepolisian, apalagi operasi patu, so musti periksa. Iyo tu, sound system mungkin, atau layak jalang atau nyanda, atau se periksa depe kondisi oto, to. Iyo. Salah-salah dorang so nyanda ada terminal to sekarang, mikro-mikro. Kecuali kok mikro-mikro Tondano, Tondano Eris, Tondano apa itu, Tondano apa? Tomohon. Tomohon. Boleh satu kali jo kok tu polisi-polisi pigi kemari di terminal-terminal mikro. Langsung periksa satu kali. Periksa satu kali, kong langsung loku. Kong stele mo kase-kase pende dang. Memang katu modifikasi dapa lia gaga, to? Iyo. Serta komang ta isi di lobang, ha. Nah. Manyanyi lagi, to? Ini jalang le masih banya depe lobang-lobang, to? Lengkali dorang bilang, "Mo nae mikro, kurang lebih cepat bajalang." No, apa dang? Iya, bajalang kaki daripada mo nae mikro. Sama jo, kurang da kea-kea, kata mar tetap bajalang. Mar katu, iya, dulu so bagitu no, dorang cari kasiang, iyo to. Mar torang mo, apa, torang pe topik katu ini hari. Topik hari ini apa, lo? Tentang lari. Lari? Lari dari rumah? Lari dari kenyataan. Eh, mar memang katu kalau sekarang untuk lia-lia dang, so banya, kang. So banya, no. So banya. Orang-orang yang masih muda, so jadi dorang pe kebiasaan. Jadi dorang pe gaya hidup. Gaya hidup. Oh, apalagi kalau pagi-pagi begini atau sore. Iya. Uduh, pe banya sekali. Iya. Orang Langowan bilang lifestyle. Iya, lifestyle. Kendati biar da baujang, ujang, tetap, tetap dorang ba, so baku janji katu. Iyo, itu le, no. Jadi itu torang pe topik ini pagi. Tentang fun run merupakan lifestyle. Merupakan lifestyle. Iyo, fun run. Fun run itu kwa lari santai. Santai. Merupakan gaya hidup. Iya, jadi itu lari fun run itu bukan cuma for atlet, atlet atletik, nyanda. Samua boleh. Samua masyarakat umum. Iyo, nanti ada depe apa, ada satu komunitas yang mo menggerakkan dang itu. Oh, dorang da mo beking dang ini. Mo gerakkan. Sama deng ini, nanti ini kegiatan fun run kan mo ada to tanggal 19 Juli. Tanggal 19. Hari apa itu lo? Sabtu kan? 19 Sabtu. Oh, apalagi Sabtu. Sabtu, hari libur. Banya itu tu mo iko. Banya sekali. Sedangkan hari Senin kita ja lia, biar hari Senin. Iya. Lengkali kita kan diantar pa Kacili juga di bagian, apa, Boulevard sana. Iya, iya. So pe banya skali anak para pagi-pagi. Tapi dorang katu karja ngoni ini, kong pagi-pagi cuma ada lari-lari? Ada lengkali dorang cuma lari-lari rupa jogging bagitu, dang lari-lari palang-palang sambil babacerita, babacerita. Ah, nah, itu no tu lari santai fun run. Nyanda memang lari rupa atlet kong sampe mo baku rebe. Lari santai dang. Ya, berarti itu untuk dia lia dang lo di umpamanya di tampa-tampa dorang ja lari akang. Itu kok bukang cuma di mall atau di tampa di gelanggang olahraga. Oh, iyo, bukan cuma nanti di lapangan. Samua tampa boleh. So banya. Di tampa-tampa, di lorong-lorong, so ada. Sedangkan lari-lari di tampa boleh. Iya. Lari di tempat. Iya. Toh? Jangan, yang penting ngana jangan kase lari laeng-laeng. Ah, itu. Iyo, toh. Sama deng apa, ta pe tamang bilang, "Aduh, kalamaring, bosa kita." Kiapa? Polisi, lurah, pala, masyarakat, dong, odo, memang kancang tada lari. Iya. Dari kiapa? Dong da dusu pa kita, lantaran, ih, tada ambe kwa tu sana pe motor. Nah, pantas kote. Itu. Itu ada kenakalan kote, kenakalan kote. Iyo, lari gara-gara kenakalan. Bukang fun run itu. Mar tu, kalu bacerita lari, kita sekarang tarasa so nya mampu no. Lantaran? Iyo. Lari jo pelang-pelang, jogging jo no lo, coba ka sana. Sedangkan cuma bajalang hosa no, apalagi lari. Oh. Nda, sekarang tu. Sedangkan cuma mo pi di warung hosa. Apalagi mo lari. Leh, ngana so banya utang di warung, so itu ngana ja rasa hosa pi warung. Itu maksud. Mar sekarang so jadi depe lifestyle. Jadi gaya hidup. Gaya hidup, dang. Tu lari-lari jogging itu, apa, jalan-jalan sehat, jalan pagi, jalan sore. Tu ja lia tu bagitu no. Sedangkan tu maitua di rumah, hari-hari dia musti tetap musti lari. Iyo. Lantaran, oh, bagus katu untuk depe kesehatan itu lo. Iyo. Olahraga. Da pantas dia, ih, dapa lia sehat-sehat terus, nya pernah saki ini. Lantaran dia rajin lari, lari-lari jogging, so pernah coba katu no? So pernah coba deng kita da lari, aduh, tu Kalo cuma dasi pende kala tu. Odo, memang host sampe sekalianan. Pelang-pelang, umpamanya ngana itu. Asi so lari palang-palang itu tu. Lari sama deng da syuting palang dan. Iyo, iyo. Replay dorang ja bilang. Iyo. Syuting slow. Syuting slow. Mar katu memang depe, dorang bilang ini kok apa ini, lari ini atau run. Nah. Termasuk fun run. Fun run. Ini olahraga, dorang bilang olahraga murah itu loh. Iya, paling murah. Nyanda perlu keluar biaya. Iyo. Sedangkan ngana nya pake sepatu, nya pake slop boleh lari. Iyo, mar kadang-kadang untuk lia, ada jo tu ja beking mahal. Apa, eh? Kadang-kadang coba pilih ngana Oh, iyo. Turun kana di Tikalas sih. Betul. Ada tu sedang so oma, so pake kacamata itang. Odo, apa deng topi. Topi, topi orange. Singlet. Topi orange. Kong depe bando orange. Kous orange. Celana pende orange. Kous kaki orange. Sampe deng sapatu orange. Aduh, oma, kong Utu bilang, "Bukang lari pagi ini, foto model ini." Mar so bagitu kata lari show ini. Mar so bagitu kata dorang kata untuk sto dong pe kesehatan. Jadi katu, ya, ini kegiatan fun run dang dorang mo beking kata ini untuk mengangkat olahraga atletik. Nah, dari kegiatan ini kan boleh mo dapa lia ni bibit-bibit atlet, atletik, toh? Masa depan. Jadi sama deng tu ketua PASI Kota Manado, Pak Robi Lumi. Persatuan Atletik Seluruh Indonesia. Dia ada bilang ini fun run Manado kata, untuk membangun budaya olahraga di kalangan masyarakat, khususnya di daerah. Ini, jadi ini kegiatan kata bukan cuma menyehatkan masyarakat, tapi boleh mo jadi itu sama deng tadi bilang tadi, ajang untuk menjaring atlet muda berbakat. Ah, betul katu itu tu, dapa lia situ tu, oh, ini satu ini berbakat. Ini nyanda hosa. Iya. Ini hosa. Ini hosa. Lidah so kaluar ini. Sama deng tu Om Ano di Teling, dia bilang. Apa kata? Odo, memang dia kalo ja lari, deng depe maitua kan memang ja iko-iko lari, lari, iya. Kegiatan lari. Kegiatan lari. Om Ano bilang, "Aduh, hosa kita. Hosa kita, Kaks. Kita da dusu. Aduh, kasiang kita," kurang bilang, "Maitua, bapalang sadiki. Batunggu sadiki." No tau jo lari kong tu puru so besar, so makmur bagitu. Aduh, kasiang. Setengah mati. Jadi itu no katu. Iyo, kalau tu bagitu kan, katu bukan berarti ngana itu langsung mo kase lari. Oh, langsung lari laju. Lari cepat. Oh, nyanda. Nyanda, pelan-pelan jo lari santai. Ukur-ukur lari santai. Kalau memang so lala, berhenti. Nah, lari sambil bafoto le boleh. Iyo, lari sambil bacarita. Sekarang tu bagitu tu model. So banyak. Oh, mar sekarang, oh, sekarang le so lebe canggih tu. Ah, apa itu? Kita lia, ih, apa ni? Biasanya kan kalau namanya headset cuma pake for dudu-dudu, dengar lagu apa, atau sementara menyiar, pake ini to. Dengar. Mana ada, ita jadi, ih, kiapa dong nya pake headset sambil lari? Kiapa, eh? So lebe canggih, kang. So lebe canggih. Oh, mungkin katu dorang sambil lari to. Ba dengar lagu. Pake headset, dengar lagu, udah semangat. Iya, cuma kalau orang bapangge kuman, no, so nyanda dengar. Nah, itu depe kalah. Iya, oto baklakson atau motor baklakson, dia so nyanda dengar. Tahu dia so di tengah jalang. Dia so musti pake kaca spion sebenarnya. Mar, yang penting katu tu, ada orang bilang, dorang kan mo beking ini fun run. Fun run itu apa do, depe apa? Fun run yang merupakan lifestyle. Lifestyle. Olahraga lari santai kwa ini. Jadi kalau ngoni suka mo iko, banyak sekali orang ini pasti mo iko, apalagi mo beking hari Sabtu, tanggal 19. Oke. Batanya-tanya jo depe informasi, mungkin boleh mo mendaftar. Nanti sabantar batanya, ada mo forum Kawanua. Oh, ada forum Kawanua. Topik yang sama. Oke. Jadi ngoni batanya sabantar bagimana? Daripada ngoni cuma lari-lari tafiaro bagitu. Lari-lari di tempat, lari-lari dari kenyataan. Toh? Sapa tahu ini sambil lari ada dapa hadiah. Ah, itu dia. Itu kok tu torang pe tujuan utama. Jadi nanti ba SMS atau ba WA ne? Iya. Di 0821 958 35080. Yo. Tentang topik fun run merupakan lifestyle atau ada informasi lain, boleh berbagi deng torang di sini. Iya. Oke. Yuk. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Halo RRI. Halo RRI. Iya, Halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 08161612121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi, dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi, kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi, kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, jadi torang pe topik pagi ini fun run yang merupakan lifestyle. Ya. Jadi sabantar ngoni yang mo suka iko ini kegiatan kan nanti tanggal 19. Tanggal 19 hari Sabtu. Jadi boleh batanya no bagaimana mo mendaftar, to. Daftar, iyo. Bagaimana ada, mungkin ada depe batas usia. Ah, depe hadiah apa kira-kira? Hadiah apa? Begitu. Biasanya dorang ja batanya hadiah apa dulu. Hadiah kok biasa dong ya lebe dulu akang. Jadi nanti sabantar ada depe narasumber ini. Ya, ada depe narasumber, ada Eva Indriani Buida, SH MKN. Betul. Ada juga Leiga Solaiman, SH MH. Ya, dorang itu depe panitia. Iya, depe panitia. Panitia. Dan depe host, Mayor Hendra. Ya. Iya toh? Ya, Oke. Hendra mar torang ja pangge Mayor. Depe host. Jadi ini kegiatan fun run dang tu Om Robi, apa, Om Robi Lumi bilang, Ketua PASI. Dia diakui kata no, memang kemajuan olahraga daerah itu tidak terlepas dari peran aktif masyarakat. Ah, itu. Supaya boleh menciptakan olahraga itu secara rutin. Iya. Betul. Begitu. Selain katu ngana mo, ngana iko ini fun run ini, ya, merupakan lifestyle, dia juga mendatangkan supaya ngana menjadi sehat. Ya, betul. Iya, toh? Supaya tetap sehat, tetap kuat dang. Tetap kuat. Itu bukan cuma sehat for kesehatan, for mental lagi. Mental ngana jadi kuat, samua. Kalau lagi stres, lagi depresi, lari. Iyo. Lari-lari pagi-pagi. Lari dari Torang semua mulai babaca juga. Lo baca untuk pe HP ini masih baputar. Oh, kasiang. Rupa bola roda. Jaringan ini, jaringan ada balari ini berarti. Lari ini berarti. Ini dari SMS dulu, eh. Dari Seska di Minut. Mat pagi, Baober. Pagi. Om Alo deng Om Utu. Ya. Cuaca mendung kata. Maaf, laeng topik ne, di musim ujang, tu pengendara bermotor deng pejalan kaki so abis tampa parkir for berteduh. Iya. Itu halte so jarang, amper so nda ada di pinggir jalan. Semoga halte bisa dibangun lagi di tiap kampung deng tulis akang, tamu wajib lapor. Terima kasih. Oh, bagitu dang. Supaya ada depe keamanan, kang. Iya, mar le kwa, lengkali tu halte so bukang jadi tampa orang pe tampa basombar. Iya. So jadi orang pe tampa bakumpul-kumpul, dudu-dudu, to. Iyo, kadang-kadang dong so beking rusak, so tampa baminung. Iyo, so, orang kasiang mo berteduh, so apa, so tako tare. Baru dari WA. Iya. Ini, selamat pagi, Baober. Pagi. Om Utu, Om, itu jangan, oh iyo. Sorry, sorry. Selamat pagi, Baober. Pagi. Pak Gubernur, tolong tindak tegas itu Pertamina Tababo Mitra, kata. Oh, di Mitra. Tababo. So nda jelas dorang bajual bensin. Torang masyarakat so nda ja dapa riki tu Pertalite kata. Jam 6 so abis. Dorang jaga buka tenga malam, kong tu bensin cuma banya kase di gelon-gelon. Iya. Pokoknya dorang buka oras-oras kata songkok pake sepatu. Dorang tutup oras songkok pulang. Masyarakat seperti dipaksakan untuk beli bensin di pinggir jalan. Makasih, Baober. Terima kasih. Oh, katu, bagaimana, eh? Songkok buka sepatu. Tu ja batap-tap dang, kang. Batap. Berarti tu ja batap songkok berarti. Betul. Selamat pagi dari Ibu Yola. Selamat pagi, Baober. Om Utu deng Om Alo. Bicara tentang fun run, memang katu sekarang so banya skali orang ja lari-lari, ja balari-lari pagi. Iyo. Apalagi sampe sore lei ada. So musim orang lari sekarang. Mar lebe banya juga orang yang bajalan pagi deng bajalan sore. Nyanda perlu mo lari, bajalang jo. Pokoknya santai dang. Yang penting torang semua kan menuju ke kesehatan. Terima kasih. Yo, terima kasih. Dari Tante Ola. Ini selamat pagi Om Utu, Om Alo, shalom. Shalom. Fun run memang beking sehat. Sama deng bahasa Jepang bilang, mens sano in corpore sano. Iya. Kasana kamari. So jadi gaya hidup. Deng banya yang cuma pake bagaya. Cuma katu memang fun run sama deng jogging. Kita le kamaring lari sampe tako, sampe so mo tacabu kita pe sepatu. Nintau kote gara-gara ujang kata. Baku sedu. Oke. Makasih Om Bur. Sama, di 45 le bagitu. Kalamaring. Samua lari deng polisi lari. Lantaran ujang karas. Ada dari Aidil Akmal. Oh, Aidil, selamat pagi. Semangat pagi, Baober, Om Utu deng Om Alo. Oke. Oke, makasih Aidil. Yo, ada dari Evi Yuli Wungkana. Yo. Selamat pagi Om Utu deng Om Alo. Selamat pagi. Selamat beraktivitas ne. Ya. Tuhan Yesus memberkati torang samua. Amin. Noongan mendung. Oh, mendung. Salam sehat jo selalu. Merata rupanya. Oke. Selamat pagi Baober, Om Utu, Om Alo. Ya. Kita dengar Tanta Tin ada di Bali. Iya. Salam jo. Om, apa ini? Oma pagi, oma pagi. Iya. Oma pagi cuma 500 meter. Oh, jalan, oma ada bajalang pagi. Oh, oma ada bajalang pagi. Jalan pagi kalau nyanda ujang. Sekarang Bitung mendung. Salam dari, oh iyo, oma. Oma Wilhelmina, Wilhelmina Sumampouw dari Bitung. Oh, iyo, kasiang. Oma Wilhelmina Sumampouw. Iyo, Bitung. Oma, betul, oma. Iyo. Itu nyanda perlu lari. Iyo, bajalang kwa so beking sehat itu, toh? Jangan, kalau so lala oma, jang paksa. Iyo, jang paksa. Kong jangan bajalang sandiri kalau mo jauh, nah, sana pa cucu, supaya ada tamang dang. Iyo, jang kage kong ada apa-apa di jalang, toh. Ini ada dari Joy Suwantania. Oh, dia biasa lari. Atlet ini. Odoh, atlet pelari ini. Memang. Joy Suwantania. Pelari, pelari memang handal. Oh, iyo. No? Ada dari Arifandi. Arif, Mas Arif. Pagi, Baober, tabea. Mo kase tau kwa ke dinas yang terkait. Aduh, kiapa? Mohon kwa, tu lampu mera di prampatan Teling, kase manyala akang 24 jam. Eh, dari? Tadi pagi cuma manyala lampu kuning. Tau jo masyarakat mo suka capat, nda ada yang mangala. Butul skali. Ah, butul, Mas. Lupa bilang pa ngana lo. Tu lampu mera itu di Teling dang. Sampe sekarang? Aduh, tadi memang mati. Kage mati lampu. Kalau Arifandi bilang masih ada lampu kuning, kalau untuk tadi memang tidak ada sama sekali. Oh. Kong tidak ada sama sekali petugas. Mar lengkali le kwa biar da manyala. Iya. Dong nya pake. Iyo, dong nya pake tu lampu, dong terobos. Iya. Apa sengaja se beking mati sto supaya kalau dia kadang-kadang kwa biar so lampu mera dia pigi turus. Mar tadi kwa kalau ada, dong bilang kalau ada kwa petugas. Oh, kendati biar ada petugas le. Kalau memang dong so lari, tadi macet panjang sekali lantaran samua kecuali macet. Menyala to. Kase manyala akang. Padahal tu lalu ada CCTV kang situ kang. Mar sedangkan so pasang CCTV dong nya pake. Iyo, tetap dong acu. Ini betul sekali, Arifandi da kase apa, kase baku kase inga, ha. Iyo, deng yang kita ja herang ini lampu merah ada depe jam-jam dang berarti kang. Kalo so jam-jam 10 bagitu sudah, so mo mati manyala dia, so kurang kuning. Lampu kuning, beri kesempatan. Bagitu so dia. Iyo, ta kira so musti 24 jam. Dorang sto ja lia tu, kalo so mulai kurang kendaraan, dia so mo apa. Atau so nya ada yang jajaga sto tu lampu kang, kalo so tidor sto kang. Mar sebenarnya kan justru lebe tenga malam Itu lebe bahaya kalu tu lampu mera kong nyanda manyala, to? Iyo, bahaya sekali itu. Mo stel mo bajalang turus, kong ada yang dari kiri kanan, nah, baku dapa, abis. So, itu le, no? Itu. Ini ada dari Om Marlon. Selamat pagi, Om Marlon. Yo. Ba Ober, dari Om Marlon di Kauditan. Betul sekali. Sekarang katu ini fun run, deng jalan pagi, deng jalan sekolah. So merupakan lifestyle. Mar ngoni tau jo tu style. Aduh, ini lari pagi ini kadang-kadang beking abis doi di dompet. Lantaran meitua tuntut mo beli dari atas kapala sampe di kaki seragam. Lantaran dorang kan so ada perkumpulan sandiri-sandiri. Ya, kasiang, torang peitua kurang sapu-sapu dada. Deng nentau torang so nembole tatidor kalo malam. Terima kasih. Ya, no. Sama deng ta pe sudara. Dia kalo ja lari, ah, mo se turung badan dulu. Kong abis itu serta abis, sementara lari ba selfie, kong ba status. Abis ini singgah di tampa brenebon, Tinituan. Ih, sama deng nyanda jo. So itu dah, betul, dia bilang. Ini ada dari Meici. Yo, pagi, Selamat pagi, Ba Ober. Yo. Ada mo kase info. Apa? Buat pemadam kebakaran. Oh, ada kebakaran di sekitar toko Inti Murni. Oh, dodo. Depe alamat dekat Jembatan Megawati. Oh, sekarang? Iyo, tolong info pemadam kebakarannya. So di mana kah? Terima kasih ne, Ba Ober. Iyo. Oh, jadi memang orang-orang di pemadam Kota Manado ja badengar torang to. Jadi, bapak-bapak, sekarang ini sementara terjadi kebakaran di dekat Jembatan Megawati, kang? Jembatan Megawati, di toko Inti Murni, kata. Oh, doh. Ini ada informasi dari Meici. Oke, oke. Makasih, Ci. Terima kasih, Meici. Semoga cepat dia tuh teratasi. Teratasi. Jadi ini pemadam tolong cepat kata sadiki. Betul. Selamat pagi, Ba Ober, Om Utu, Om Alo. Yo. Kita ndak pernah lari, soalnya buku-buku so ndak kuat, kasiang. Cuma jaga jogging sore di trotoar, pas le bagus trotoar so lebar di muka mall. Lumayan, so turung 7 kilo ini berat badan. Semangat pagi, salam sehat selalu. Oke. Oh, iyo, iyo. Memang katu sekarang tu trotoar so lebar-lebar. Iyo. So banyak yang dapat ini tempat parkir. Ah, so boleh orang badiri akang tenda. Aduh, supaya banyak ini. So, musti bagi laju ini berarti. Ah, selamat pagi, Om Utu, Om Alo. Pagi. Berita di Sulut viral pagi ini ada kebakaran. Oh, iyo, ini di Inti Murni. Inti Murni. Iyo, makasih dari Pineleng kata. Oh, orang Pineleng. Terima kasih juga informasi. Ini dari Phils Ponto Honis. Honis. Selamat pagi, Ba Ober, Om Utu yang ganteng, Om Alo. Salam sehat, bacarita tentang lari. Semua masyarakat tentu lari. Banyak kali di kawasan itu. Oh, banyak kali lari di kawasan. Itu olahraga pagi. Oke, hadir dari Tamara. Yo, terima kasih, Phil. Terima kasih juga. Ada dari Marlon. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi, Marlon. Aduh, memang kita mo suka sekali mo iko ni lifestyle, apa, fun run. Fun run. Lah jadi lifestyle. Mar so paya kaki no. Oh, kasiang. Au so bage. Aduh. Terima kasih ne. So musti banyak makang kangkong berarti. Iyo, deng renga. Shalom, selamat pagi. Bapa Utu bersama Bapa Alo di luar topik ne. Mo bilang Pala deng Maweteng ngoni pe gaji to so UMP. Jadi ngoni Pala musti standby di kelurahan dari jam 9 sampe jam 4 di kantor lurah. Inga, Pala Maweteng ngoni pe gaji UMP supaya kalu masyarakat ada keperluan, ngoni ada di kantor lurah, bukang pa ngoni pe rumah. Ada tabingo-bingo bajual ikang, masak deng sayor, masak deng rumah kong Maweteng cuma tabingo-bingo di kobong. Pi sanang kang, pe sanang kang ngoni pe hidop, tiap bulan trima gaji buta. Pala bagini ganti jo, nda ada de pe guna. Tomohon. Tomohon. Sekarang kepala ada, oh, sudah. Sudah tanggal 15, tanggal 16. So tapilih? Belum, masih ada de pe pendaftaran, so ada buka di Kota Manado dang. Oh, iyo, iyo, iyo. So ada pilih katu bae-bae tu. Oke. Jangan pilih ada kedekatan. Iyo, pokoknya so musti siap turung maso turung got. Ini ada dari Christopher S. Pagi, Christopher. Iyo, pagi Om Utu deng Om Alo. Yo, pagi juga. Lari pagi itu bagus, for mo jaga itu kesehatan. Apalagi lari dari birman-birman yang hobi bakar lotah. Sehat selalu ne for torang samua. Di dalam tubuh yang sehat terdapat jiwa yang kuat. Asik. Itu de pe nama, no apa, dilarang merokok. No, apa itu, smoking. No, no small. Tabea ba Utu, apa, tabea ba Ober. Utu deng Alo, tomohon, somu-somu. Jokowi, ada nyaku pe tamang, kalu dengar Van Run langsung trauma. Ah, lantaran? Kong kadang pingsan. Lantaran Van Run dia pe maitua lari, so nyanda pulang-pulang, so ka mana sto, makase, kasiang. Aduh. Itu. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi. Memang kalu Van Run itu sehat, cuma mo kase info pa pemerintah Kabupaten Minut, kalu boleh, beking akang kwa tu jalan penghubung antara Matungkas ke kantor Bupati Minut, tepatnya di seputaran kantor Damkar. Bagimana mo lewat itu jalan, jaga rupa kolam ikan kalu mo lewat dari Om Eman di Matungkas. Ya. Oke, makasih Om Eman. Yo, ini Tante Lodi. Selamat Tante Lodi, pagi, selamat pagi. Ba Ober. Yo. Dari Cik Lodi kata, di Tondano. Oh, iyo. Bicara tentang fun run, lari pagi, torang itu biasa jalan pagi. Oh. Apalagi torang itu ada kelompok, berarti komunitas, kang. Gaga itu, iyo, ada komunitas. Itu. Torang kasiang so berumur di atas 40 tahun. Oh, kasiang. Mar torang pe, bajalang-bajalang, torang pe komunitas memang sehat samua. Sehat, mantap kalau begitu. Tiap pagi itu terkumpul. Ya, betulnya tu Om Alo da bilang tadi. Kadang-kadang jo ja tasingga, gargantang kok nimbole tolak. Terima kasih. Dari Cik Lodi. Terima kasih, Cik Lodi. Ini shalom, Om Utu, Om Alo. Sadap ja dengar tu lari jalang pagi, torang cuma di Ring Road, Ring Road Mor 3, nomor 3. Lurus nda talalu rame. Mar Om Baober, boleh ganti istilah untuk istri, jang katu cumu-cumu maitua. Oh, karu eh. Oh. Cumu jo kwa beb dang to, makasih. Dari Dei Girot, Mundung, Sea Mitra. Oh, mantap itu. Oke. Guys. Beb. Oke, guys. Ayo panggil beb jo dang. Selamat pagi. Pagi. Dari Ope. Selamat pagi, Ba Ober. Om Utu deng Tante, bukang Tante Tin ini, Om Alo. Tante Tin. Dapa lia Tante Tin dang kita ini. Memang katu kalau lari pagi memang so merupakan lifestyle. Nah, memang juga ada yang dorang bilang ada tu tanta-tanta yang depe timbangan kalau apa ja putus. Dorang ja baiko dang tu grup-grup yang ja kase turung badan. Mar taheran lei kwa. Dorang suka skali se turung badan, mar dong pe hobi makang. Bagimana lei itu, kang? Itu, no. Baku bedo berarti. Baku, dari Om Ober. Oke, selamat pagi, Om Utu, Om Alo. Maaf, di luar topik. Yo. Cuma mewakili beberapa orang tua yang mo batanya, dorang minta tolong mo batanya pa Wakil Bupati Ibu Vanda Sarundayang. Ya. Kalau anak-anak kata masih mo trima PIP sama deng bulan November lalu, itu jo Om Utu, Om Alo, makasih. Ya, nanti mo tanya, ne. Iyo, ini sudah kata pemadam so ada sejak sebelum jam 7, sebelum setengah 7, pemadam. Oh, iyo. Sebelum setengah 7 so ada. So ada. Ah, jadi so mudah-mudahan Iyo, semoga cepat padam, kang. Iya. Mudah-mudahan jo Utu lei boleh mo tanya ulang, lantaran banyak sekali batanya ini PIP. Oh, ni PIP. Iya. Tentang, kan tu hari kan dari Minahasa banyak sekali yang dapat, termasuk itu Utu pe anak pernah ada dapa. Oh, mantap. Bukan gara-gara kedekatan, mar memang ada depe Memang ada depe apa, depe bagian dang. Iyo, begitu. Ini ada dari Om Engki. Om Engki, pagi. Selamat pagi, Ba Ober. Yo. Dari Om Engki di Tondano. Oh, pagi, Om Engki. Jang lupa ne, hari Minggu ada pengucapan. Oh, kasiang. Nyanda perlu mo lari pagi. Torang masih pagi, Om Alo deng Om Utu, pagi-pagi so goyang dodol. Oh. Tasuar-suar. Aduh. Kalau mo lari pagi, kadang-kadang kalau dingin-dingin nya basuar. Mar coba jo ngoni goyang dodol. Memang barasa, taru, kita sandiri so rasa. Langsung baotot tu tangan. Baotot, kwa. Selamat pagi, Ba Ober, di luar topik. Ya. Mohon panitia mengumumkan nama-nama calon pala Ketling yang diterima, mo terima kasih. Terima kasih. Ketling yang mo terima. Mendaftar supaya masyarakat yang bersangkutan boleh memberikan masukan, salah satu KBP, keluarga besar pala. Terima kasih. Oh, iyo, iyo. Batanya, lantaran Kase umumkan katu, sapa yang ada jadi. Iyo, bagimana dia pe pala-pala pe kriteria, iyo, tuh, bagini, bagini, bagini. Betul. Jangan samua ada kedekatan atau apa. Kage kumbali lura pe birman atau apa, iyo, tuh. Yang penting katu dia bisa apa, berpotensi, Berpotensi. Iyo, tuh. Ini ada dari Rizal. Pagi, Rizal. Selamat pagi, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Om Alo deng Om Utu. Yo. Memang kalau bicara kasiang fun run, aduh, banyak orang pe mau-mau. Jangankan ibu-ibu, deng bapak-bapak. Mar kadang-kadang ada BM. Dia pe arti bapak-bapak maniso. Bagaimana le ini? Mar memang butul. Mar memang butul le kwa. Lengkali le kwa tu yang ja balari dang tu, tu beb-beb tu ja lari. Aduh, biar bagimana yang namanya mata to. Iyo. To, torang pe mata biar da bawa motor, bawa oto, tetap mo taiko pa beb pe. Kalo dong so pake tu yang, aduh, kasiang. Itu le. Musti katu kok ja, So musti ja tahang diri bertiga. So itu kalo di daerah dingin, ja pake kesana kos, pake tangan panjang. Iyo. Lengkali kok ja pake tu wangali jo. Iyo. So dapa lia, Iyo, so pende skali. Jadi biar ini mata so berusaha tahang, so berusaha tahang, tetap rupa ja takuti bagitu dang. Iyo. Ini selamat pagi, Baober. Pagi. Topik untuk Alo, topik lari di Airmadidi ada setiap pagi. Ada jogging lari, jalan sehat tempat di Embung Wanuare. Tapi heran, kiapa dan olahraga lari so tenggelam? Padahal banyak atlet handal juara lari, seperti Hendrik Mandagi juara SEA Games, dan olahraga tinju sama tenggelam. Mana program olahraga Sulut tenggelam ditendang bisu, banyak atlet juara terlantar. Lari dari kenyataan. Makasih, Yos Rifai, Airmadidi. Betul itu, Om Yos, Oh, kasiang. Banyak sekali, apalagi Minahasa Utara, dia pe atlet-atlet, kang. Pelari-pelari banyak sekali. Salah satu tu Om Yos sudah bilang tadi, Hendrik Mandagi. Ini kan tu juara. Ini ada dari Mariono. Selamat pagi, Mariono. Baober. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Om Alo deng Om Utu. Kita nyanda mo lari lantaran tanya tukang lari. Cuma ada mo tanya. Kiapa? Tukang apa yang kerjanya nya pernah dikase gaji? Aduh. Tukang karlotas tu. Bamana, eh? Selamat pagi, Baober, Om Utu, Om Alo. Pagi. Di Bitung mendung, mo bajalang, maaf, mar bapece. Arfan dari Bitung, makasih, Baober. Oh, terima kasih. Pake sepatu hak tinggi, no, supaya nya bapece. Selamat pagi, Baober. 3 hari lalu ada jalan pagi di area kantor Bupati Minahasa, takage ada lia di blakang kantor Bupati so bautang punung rumpu. Ya. Kalo boleh mo maras kwa, supaya dapa lia gaga. Semoga ada perhatian dari Pemda. Terima kasih. Iyo, kantor Bupati Minahasa. Minahasa. Pernah ja lewat, so bautang kata? So bautang di PCC, so bautang. Oh, katu eh. Atau mungkin dong da tanang so katu rumpu. Mar so deng depe boulevard katu dorang so, apa, ada so kerja bakti akang. Oh. Tu hari memang so bautang skali. Ta kira dong da budidayakan tu rumpu. Ini dari Putri. Pagi, Putri. Selamat pagi, Baober. Salam untuk Putra, eh. Aduh, kalo kita komang, tanya nak kase peitua kalo cuma mo iko fun run sandiri. Iyo to, lantaran pengalaman. Kiapa kasiang, Beb? Pengalaman. Kiapa? Jadi kalo peitua cuma dia suka, dia mo iko fun run, jangan katu, jangan kase. Musti dua-dua mo iko. Ah, terima kasih. Atau boleh kase iko, mar jangan se pake kacamata itang. Depe mata. Jaga tu mata. Selamat pagi, Baober, Om Utu deng Om Alo. Maaf, luar topik. Setiap pagi mo ke kantor iko jalan tol deng ring road. Cuma di sekitaran interchange sampe pintu tol Manado Bitung, kita kira ombong. Ternyata pas buka kaca, ternyata kita hirup asap pembakaran skala besar. Ada pabrik. Pemerintah terkait boleh inspeksi di daerah sekitar itu karena amper tiap hari bagitu. Deng karena so mencemari lingkungan kasiang. Penduduk di situ bahirup asap-asap limbah. Terima kasih. Ya, terima kasih. Ini mantap ini. Betul. So musti langsung disidak itu. Sidak. Inspeksi. Ada, iyo, ada dari Natalia. Yo, selamat pagi, Baober. Yo, pagi, Natalia. Memang itu kalau mau bicara tentang lari, itu untuk olahraga dan kesehatan. Mar boleh to, Om Utu deng Om Alo, kita mo kase dang kata-kata bijak. Apa, eh? Yang manis jangan selalu ditelan, dan yang pahit jangan selalu dibuang. Kong? Terkadang yang pahit itu penawar, dan yang manis itu racun. Selamat pagi. Selamat pagi. Aduh. Selamat pagi, Baober. Semoga sukses selalu. Maaf nih, di luar topik. Ini banyak di luar topik ini, kan? Banyak di luar topik. Hari Minggu kan torang akan mengadakan pengucapan syukur. Ya. Mari torang baku jaga, jang sampe ada tu mabo, tu mo baku-baku marah. Itu jo ne, makase. Terima kasih. Oke, makasih, Mam Ata. Coba lo baca dulu ini, ilang-ilang. Iyo, ini le data ilang-ilang ini, so kalar ini. Jadi itu jo, Tere. Iya. Karena kita le ada mo pi upacara ini. Oh iyo, mo upacara kita tanggal 17. Ini hari kan upacara Korpri. Jadi mar sabantar jang lupa, kalau ngoni mo iko, mo suka mo iko tu fun run, Yo. Ada acara tanggal 19, ngoni batanya jo sabantar. Batanya. Di apa yang mo hadir ini, depe panitia langsung. Ada Ibu Eva Indriani Buida, Ya. SH MKN, ada Ibu Leiga Soleman, SH MH. Dari jam 9 batanya. Iya. Ya, torang semua mohon diri. Oke. Iya, jaga itu kesehatan, eh. Iyo, jang lupa lari-lari, eh. Lari-lari pagi. Oke. Terima kasih. Oke, terima kasih. Selamat pagi. Selamat pagi. Dadah.